Bonjour à tous et c'est parti pour un nouvel épisode de Slime Rancher. Alors dans cet épisode j'ai envie d'exploser tous les gros slimes que j'ai vus et que je n'ai pas explosé donc. Il y en a 3. Encore les deux gros, il y a les deux slimes rocheux et le slime chat. Ouais. Du coup j'allais chercher des poules, je sais pas il en veut combien. Ah oui c'est vrai elles sont là-bas. Bon mais en fait c'est les poules qui me font bugger. Ouah. Attendez, y a plus de coques là. Ouais, je pense que ça ira. Par contre, ils veulent des fruits. Pourquoi j'ai pris des légumes? Oui. Faudrait que j'ouvre la zone là. Elle là-bas là. C'est tout? Bah écoutez. Déjà, attendez. J'ai jeté ça parce que j'en ai pas besoin. Prendre juste 4 slimes radioactifs. Et c'est vrai. Tiens, voilà. Et je vais chercher 4 slime boom. Et d'ailleurs, en même temps, je vais exploser le gros slime short. Et dans le prochain épisode, au pire, si dans cet épisode j'arrive pas à avoir l'argent pour ouvrir la zone, je l'aurai hors caméra. J'aurais farmé l'argent hors caméra. Putain, ils volent les trucs. De toute façon, dans la zone que j'ai acheté hier, il y a plein de poules. Alors, j'ai le stock de poules. Alors, tiens déjà les deux cocos. J'espère qu'il donne une clé. Sérieux? Putain, c'est un gros porc. Je lui ai donné 40 poules et deux coques. Et il a pas explosé. Bah, il faut combien de trucs alors? Oh, il a intérêt à me donner une clé. Hein. Sinon, je porte plainte contre le jeu. Oh, Slambo, il m'en faut 7. 7, ça va. Il faudrait que je trouve le slime que j'ai pas trouvé ici dans cette zone. Allez! Bah, tu sais quoi? Ah, mais... Il y a un slime boom. Putain. Ah, mais ils sont chiants à se transformer en gros là. Aïe. Bah, attendez. Il y a où les slime boom? Il y en a même plus! Ah, ils sont chiants à se transformer. Putain, mais dans cette zone, à chaque fois, je bug. Il faut 1795. Argent. La mielleux, je m'en fous. Ça, je m'en fous.
Il me faudrait plus de légumes là. 10 ça va pas suffire pour 2 gros rocheux hein. Je les ai, je les ai jamais eu ces poules. Qui aiment se fourrer dans des ronces. Allez, il m'en manque 2 s'il vous plaît. S'il vous plaît, plus que 1. Oui. Allez, en plus j'ai des nouvelles poules. Ah tiens, regardez, ça me donne des poules aussi. Il me manque 700... Attendez, c'est 795 ou... $7 795. Attendez, là aussi il y a des légumes. Bah voilà. Voilà. Je bug, c'est super. Ah oui, là il y a des trucs à acheter. Il me manque ça. Ouais, non, hein, je vais économiser pour la zone là-bas. Je sais pas, y a quoi. Bah, écoutez, je vais au moins exploser un gros slab. Puis après, le slime chat, je verrai plus tard. Bah, attendez, en même temps, j'ai récupéré des carottes. Putain, il mange tous ces slimes roses de merde. J'ai envie qu'il n'existe plus. Je me casse. Et dans cette zone aussi, il y a une zone à ouvrir avec une clé slime, mais j'ouvrirai plus tard. Il y a le slime là, mais je m'en fous, ça. Bon. Tiens. J'espère que ça va lui suffire. Hein. Sérieux? Ah. Une clé? Un portail. Mais ça m'aide à notre base. Ah mais le slime boom, cassez-moi pas les couilles. De toute façon, je vais devoir retourner alors. Pfiou. Ah non, je suis pas du tout à la base. What? Ah. Ouais, il y a des enclos là. Bizarre. Et c'est tout? Pas de trucs là-bas, genre? Si, là-bas. Pensez que je peux y aller? Je vais essayer. Après, si je meurs, écoute, c'est pas grave. Mais j'essaye. Allez, je reprends mon énergie. Mais non, en fait, c'est pas à la base. C'est quoi ça? Oh, c'est un jouet.
Oh, il a fait un bruit bizarre. Danger de mort. Oh non. Peut-être il y a des nouveaux slimes. Bonjour. Allez, moi je ramasse des poules. Là. Les poules elles sont où? Oh, danger de mort, moi je reste sur le caillou. Hop là. Hop là. Oula, là j'ai mis. Attendez, je reprends mon énergie. Faut aller là-bas ou pas? On va écouter, c'est une mission de vie ou de mort? Oui, c'est bon. Aïe. Ouais. Oh, il y a plein de poules. Waouh! Ça me voit tout à l'heure, ça. Oh non. Bah, attends. Euh... Mais, je suis revenu au monde normal. Attendez. Mais si! Regardez, là, il y a ma base. Très bizarre. Bob. Tu veux quoi? Easy. Tiens déjà le coq. Non merde, j'ai pris la poule. Non. Le coq. Tu veux les deux poules non, c'est pas là. Elles sont où? Là-bas. Allez. Hop là. Par contre, en fait, je crois que c'est les poules qui me font bugger. Ouais. Les fruits, ça me sert à... Ah bah si, je vais donner au slam mielleux. Ah. Et je vais donner ça aussi au slam mielleux. Au moins, ils vont me faire des plorts. Et ça va me faire de l'argent. Ouah, je bug. Vivement que je change de zone pour que j'ai de nouveaux slimes. En fait, ça se trouve, c'est les slams mielleux, j'en ai trop en fait. Ça se trouve, c'est ça qui me fait bugger. Ah, waouh! On le va se faire tout. Oh, j'en ai vu un, allez, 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 allez. J'en ai vu encore, il y en a encore, il y en a encore. Bon, attends, déjà, j'aspire ça. Et là, il y en a un. Voilà, on est 37. Oh, il faut que je me barre d'ici. Voilà. Regardez, il y a encore plein de slime. Hein. C'est bon, j'ai assez d'argent. Oh là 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 là. Et attention. Alors. Oh, si. En fait, il y a des enclos. Voilà, il y a un. Ah, d'accord. Allez, là-bas, il y a quoi?
What? What? Ah mais d'accord, c'est la zone de tout à l'heure là. Ok. Bah du coup là il y a des enclos. Au pire les slimes de cristal je vais les mettre ici. Au moins là, au moins chez moi. Voilà. Au moins ils me font plus bloguer là-bas. Et cet enclos je le garde pour d'autres slimes. Bon je sais pas il y en a combien. Il va y avoir ah oui c'est vrai il y en a 12. Quoi. Comme ça c'est intérêt à partir. Vous avez vu quand ils étaient dans mon aspirateur là, j'ai pas bugué comment. Oh là là. En fait c'est leurs cristaux qui me font bugger je crois. Ça se casse. Tiens. Ils sont pas gentils, je vais les donner à eux. Allez. Allez jouer les enfants. Je vais dormir. Je vais faire la poule. Y a-t-il des légumes? Ouais. Pour donner au slime cristal ou radioactif, je sais pas. Slime radioactif c'est mieux, ça me fait ça la fois. Ils n'ont pas de récolteur de fleurs d'honneur enclos. Du coup, j'ai pas envie de mourir. Oh! Il y en a trop. Déjà, vous tenez. Ah, mais c'est les poules aussi qui me font bugger. Et eux d'ailleurs. Il y en a trois, mais en fait, je crois, il y en avait plus, mais ils ont des spawns, je pense. Des fruits. Là. Tenez! Là, quand la bouffe elle arrive, il saute dans tous les sens. Et attention, laisse la mielleux, normalement, il y en a plein. Non, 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 il y en a pas que 20. Hein. Pourquoi là, il y en a un deuxième d'ailleurs? Ok. Oui. Ouais. Allez. Bon bah l'argent au pire je vais la garder pour plus tard. Bah au pire je peux économiser pour ouvrir la zone là-bas à 10 000. Ouais. Il en reste un. Tenez. Les pauvres je leur donne que un truc. Bah je vais aller prendre des carottes. Là il y en a pas. Là il y en a pas. Au pire les gens ellipse jusqu'à ce que je trouve un truc. Allez. Ellipse. Pour les gens, alors c'est bon, j'ai pris plein de carottes, j'ai pris un petit peu plus de betteraves, plein de poules, donc c'est bon, on va aller exploser ces gros slimes. Du coup, le slime brocheux et le slime. Et du coup, j'ai acheté l'amélioration pour avoir plus d'espace. Donc j'espère que ça va lui suffire, ça. Ah, bah tiens, un téléporteur, c'est une blague. Pour rentrer chez moi en plus. Non, sérieux? What you?
Ah non, je suis à la deuxième zone. Ah, merde, mais pourquoi je vais là-bas? Il est même pas là-bas, le gros slime bleu. Bah, du coup, j'aurai plein de poules pour la maison. Peut-être le slime bleu, il aime les poules. Bah écoute, j'ai 50 carottes, j'ai 29 betteraves, ça lui suffira. Et 44 poules. Euh... hop là. Ah oui, non, en fait, du coup, de la base, je peux aller jusqu'à ici, en fait. De la base. Ah, ça, c'est bien, ça. Alors, la zone, elle est là-bas. Enfin, le gros slime bleu. Je reprends mon énergie. J'espère qu'il me donne une clé, lui. Allez, deux poules. Allez, viens. Ah, je crois que j'ai des petits cœurs parce que c'est ses légumes préférés. Oui, c'est une blague. Oh, et aujourd'hui j'ai explosé 3 slimes. 3 slimes ils m'ont donné quoi? Un téléporteur. What? Aïe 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 aïe. Je- C'est bon, je suis allé dedans. Ah, c'est beau. Voilà, il y a des slimes cristal, ok. Là, il y a un slime cristal, il y a quoi en haut? Ok. Ah, si, je peux aller là-bas? C'est quoi ça là-bas? Attendez. Je crois c'est. Je crois bien que c'est un gros slime. Moi je crois. Oh bah tiens, des légumes. C'est parfait. Oh, le une zone aussi, je bug. Par contre, lui, s'il donne un téléporteur. Ah, je sais plus quoi faire. Par contre, tu vas exploser, tu vas pas. Non, non. Ah, j'ai cru que j'allais pas avoir assez de trucs. Une clé! Oui! Oui, j'ai une clé. Oh, ouh là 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 là. Moi, je prends ma caisse et je me barre. C'est bon, j'ai une clé. Ah ouais, attendez. C'est quoi ça, d'ailleurs? Alors, il est où déjà le portail? Ya! Une caisse! Super. Je mange ça? Je mange quoi? J'ai gingembre ambré, j'en ai pas, alors au revoir. Que, vu que je peux pas l'aspirer, peut-être si je lui donne à manger, il va faire un plort et je peux le ramasser. Son plort il vaut 400, je sais pas combien. Du coup, c'est pas mal du tout. C'est bon, aujourd'hui je vais faire. J'ai acheté la zone là, j'ai eu une clé. Et là je vais ouvrir la zone de la première zone. Bah peut-être on va faire comme ça. Et du coup c'est plus rapide.
bah du coup désolé, j'ai plus de légumes. Mais j'ai des pierres de gelée si vous voulez. T'as dit j'ai une idée ce que je vais faire. Pour stocker ça. Ah merde non en fait j'ai plus d'espace. Sérieux? Non. Pierre là. Voilà. En moins je vais pouvoir stocker ça. Et je peux en stocker 100. Mais quand j'appuie en fait il y a plus. Ah on peut stocker 1, 2, 3. On peut stocker 3 trucs. Est-ce qu'on peut l'améliorer? Ah c'est pour avoir plus de stockage, ok. Bon. Tenez des amis. Franchement j'en ai pas beaucoup mais voilà. Oh. Bah attendez, du coup. Je vais aller là-bas. Je vais aller dans la première zone, je vais ouvrir la zone. Et dans le prochain épisode, on ira. J'espère qu'il y a des nouveaux slimes dans cette zone. Bah j'ai juste regardé il y a quoi dedans. Mais je vais pas m'aventurer je pense. Je vais juste regarder à quoi ça ressemble. Ça fait depuis tellement longtemps que je suis pas allé dans cette zone. Voilà. Non, non casse. Ok. Alors je crois c'est... Ouais voilà, c'est en haut. Et la clé. Oh il y a des statues. Regardez c'est des statues de slime mielleux. Là-bas il y a un slime rose. Il est allumé. Là il y a un slime boom. Là il y a un slime radioactif. Là il y a un slime lanterne, là un slime rocheux. Et puis voilà. Par contre regardez, c'est bizarre. Regardez dans leur bouche on dirait une forme de plorte. Et lui là-bas, il a un plorte dans la rouge. Et en fait c'est quoi ça? Je crois savoir. Je pense, hein, je sais pas si ça se trouve c'est pas du tout ça. Mais je pense qu'en fait, genre... Oh, il m'a fait peur. En fait, je pense par exemple dans le slime boom, je mets un plort boom. Dans le slime chat, je mets un plort chat. Et je pense que quand toutes les statues aura leur plort, ça va ouvrir ça. Voilà, je sais pas. Bref. Bon, on essayera ça dans le prochain épisode. On va rentrer. Bon bah les gens, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à me donner des conseils dans les commentaires. Et puis moi je vous dis à plus pour une prochaine vidéo. Allez, ciao!